Gom lage de ya, añára zon mari diye golo bái diyo. Aijja añára zon mari diye engor bái ain Bangladecor kemor maze diya. Aijja iyóre zon mari diye engor. Tara tara maramari mari diyóre aijja to mari félaiye engor. Maijje de ne mori giyé de ne guli háiye de. Onora cúndor gorí zati baf bái ain, onora cúndor gorí fúniba buli acá gorí, ferecanir hóbor Bangladecor. Macállah, beci kúcir hóbor, ebe ferecanir hóbor no, kúcir hóbor. Zare ze mari mori dongó, híba de kúcir hóbor. Aijja zon félai diye buli. Tuáñra nam garam hoiyó, hono maijje, hono maijje de, ín beggún añí clear gorí, ín añí hoidde no, tuáñra hóbor buli hoi, tuáñra añár loi ekkán kam no goijjó. Añára media hísabe añárattú ze hóraf hoilé, gom hoilé, tuli dóra foribó. Buzí faijjó né onora? Tóile añí onorare cúru goijjum, onora cúndor gorí fúni faribá, ar kessú Bangladecor sorkaror babote hotá hoiyum, ar kessú kilip ógera onorare hotá hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam de dile dua. 15 tarík, 5 mac, 2026, onorar muúntu aiccí, onorar bái Arkanor hókor abas. Faltu abas no. Arkanor hók loibolla abas onorare didde, iín añára dhoóñr manúic bonibolla no to. Tóile aijja yó kemor maze uggwá mari diye engor. Te hono maijje de, hare hono maijje de, iín añí onorare clear gorí hoiyum. Ar dui lombor or maze ziba niki Bangladecor kemor maze RCPR buli hoó. Toi RCPR or ownar ziba asé, Dil Mohammod hoó de, Dil Mohammod sáb ibáre de asé, maribo tara, mari felibo, tara felibo, hoór de, héndilla kessú hotá yó tuli diyum bái, añí na, añára tuáñra añárar hotá issue no banaiyó. Añára tuáñrare fottí zaga zaga, hane hane, zaga zaga, zugane zugane foóñsai didde. No foóñsodde zagar maze foóñsai didde onorare. Iín añára hoóidde no, Bangladecóttu bái ende añárar héçe report ókkol foóñsodde, iín koumore añára zanai didde. Tóile añí clear gorí onorare cúndor gorí ore onorare hoiyum, fúnaiyum. Hotá ekkán lamba no gorí maijja, barir maze fúrai felaiyum. Toóu zodi kessú hotá zodi tura mura hoódde óile onora nagon no goijjó, record video maze lamba no gorí baijja fúrai felaiyum. Tóile añí hotá lamba no gorí, añí cúru gorí felai, ere ziín niki manúic ókkol maijje diya, marar age hotá gún fúno, hotá fúnile onora buzí faribá. Toi manúic maijje diya, tuáñra entú dhákottú abas no fúnile tuáñra age ekkána gorí ore entú soó saiyó faribá, hotá yó fúno. Tóile añí age cúru gorí felai. Baade aste aste tuáñrare de asé añí hare hone maribo hoór hoódde iínor babote tuáñrare kessú hotá añí incállah aste aste tuli diyum. Ere RSO-r membore RSO-re maijje de, hone maijje de, hone no mare de. Iín Bangladecóttu tottó añárar héçe de beça hísabe añára onorar muúntu tuli dóri dibo. Iín añára mondakka banaidde no, to no, age fúno. Mucá Hadi Sabijja ne? Sabijja, Sabijja. Mole Arifullah, Sabijja, tarfore ar uggwá hon? Ridwan. Ridwan. Ar asé ne? Ar asé. Accá, thík asé. Mole Arifullah, Sabijja, tarfore Ridwan, ei tinzon. Accá, thík asé. Fúni faijjó, kilip ekkán fúni faijjó, iín manúic hon tara, maijje de hon tara. Arifullah hoódde íba yó RSO-r commander, mara háiye de íba yó commander, lamattú nizottú tuáñrare nam hoiyum añí, hon kemor hon bollokot. No, ekkán faiyó. Entú BDB yó, marar BDB, marar BDB deikkó, iín mara sira dahái no fari, sira tuáñrare entú lamba gorí no dahái dibo. Toi arekkán bari nikka asé, arekkán gorí fúni lo. Tumi to Sabijja tara, Sabijja tara, Sabijja tara, Sabijja tara, Sabijja tara. Ekkán faiyó no? Tóile añí onorare clear gorí diyum, onora cúndor gorí fúni faribá. Toi maijje de uggwá óilde Saber Camp 18 Block K8 RSO bóle. No? Ekdom bái, iín añára hoitó no, to héntu ziyán maijje, híyantu maijje añára hoitó di dibo. Ekdom bái. Toi dui lombor or maze Mole Arifullah bóle, Camp 11 RSO. Commander. Ya, zon bái, Arifullah bóle, eta hoitó dhákottú tuáñra fotó so. Bái, iín añára hoitó, añára tinta dóilla tuli tuli di. Tuáñra ki Hók ne niki no hók, kintu tuáñratte maramari kiyólla óiye de, ín añí tuáñrare clear gorí diyum, onora fúni fariba na. Ziba mara háiye, mara háiye de híbar nam óilde Salamot Khan. Babar nam óilde Mahamudullah, block K1, camp 18 K1. Ibá mair háiye diya. Toi í maijjé kiyólla, moijjé kiyólla, maijjé de kiyólla, hone maijjé de? Arofullah de sáber hoódde híba duwá nam hoiyé, aró nam bicí asé, nam hoiyé, maijjé. Toi maijjé de kiyólla maijjé de? Sáf gorí buzí lowa foribó de tuáñrattú. Te tará tará maramari diyé de, Tobbir sárar gulá hodún asé de, híkka gorí óiye na ki gorí óiye. Ar híkka astagfirullah, atikka aiyé de Tobbir sárar nam gulá aiyé de, ér nam héçe de, híin de héçe bazar de yían dar gorlo. Ziín niki bori híin háiye, mare de ato bole de laga de híin de bori nai. Bori hodún asé de, endilla uggwá W uggwá, Y uggwá, asé de, endilla ki hoó de? Y hoó de, Y, Y. WY hoó de. Híinolla maramari diyé hoó de. Buzí faijjó né? Onora niki buzí no faro? Buzí no faile añáre comment ot hoiyó, añí tuáñrare aró sáf gorí clear gorí diyum. Añára honikka galati no goijjó. Añára koume zendilla tuli der, hendilla tuáñra óine, no ne, sóiyi ne, golot ne, híin tuáñra sair goró. Zetará maijjé, zetará maramari diyé, ziyántu maramari diyé, híyantu hóbor añáráre tuli der de. Añára tuáñrare honikka galati goittó no do. Te añárattú hoó gán lage. Ek híyan ekkán mani no uçé, hoó foré de ekkán mani asé, yían añí mani gán tuáñrare buzái di. Tuáñra Rohingya refugee camp ot tuáñra táikko, tuáñra zeéndilla refugee, aró hoddún héndilla refugee asé de, Rohingya hoi nam refugee asé de. Hé tarár uore beggún effect sór gorí de, tuáñra dui zona goró na dóriya, aró 50 zon 2 million, 5 million, 12 million, 17 million, 12 million manúic asé de, tarár uore effect goittó fella. Tuáñra tuáñra sira nai goríba, tuáñra tuáñra cutkai goríba, last ottu cendar sára manúic din asé, ínottu duk fa foré de, etolla tuáñra matá ín fua foré de. Ar ekkán hénna ki matá ar tuáñra ocánti no óiyo, murubbi ókkol, baf bái, maa boin, fúno de zetará asó. Fet aijjó bazaiya no ór né? Fet bazaiya no ór? Yá ki goijjé, aijjó gor mari ki goijjé diya? Tiya 500 lak tiya, bondar tiya, 500 lak tiya bor dóro, noóile 4 lak tiya bor, noóile 3 lak tiya bor, noóile bage no, noóile mari diyo, se tiya faiyós. Tiya fai felaiyós. Te maijjé de íba, orar te na háile molla, moloi Arofullah hoó de íba bóle. Añí bóli bóli añára de de. Te añára to foto toto de, tuáñra dahái raikí sai na. Te Allah dile, Allah dile, añára de siyara suro te esar agon no suri aiccó. Ítara e ham hondilla maramari de so, WY bóle, WY, zonora zone duniyat bóle bóle. Are afsus. Duniyar uore tuáñrar matár maze ki goille de? WY goille de Allah. Há? Iín maramari hono ARSA r fuainde no, ARA r fuainde no, tara tara maramari di, ARSA r fuainde, ARSA r fuainde maramari di, saber hoó de íba ARSA, uba ARSA, ar uggwá, Asmatullah ne ki nam hoilam de? Salamat Khan, íba ARSA. Salamat Khan hoó de íba mair háiye diya. Entu goli entu neille gor. Basi hoó de bicar nai. Basi hoó de yián Allah, Allah basai fare. Zula hano kintu Allah basai fare na. Tóile yián añára hono osubida no goró. Tóile ekkán hotá añára buzáite saidde bái, dehón na, goto foór ze mare diye, aijja ze mare, tare te mare. Abdul Halimor guru ore Abdul Halim mare, baade folonor guru ore, last ottu fakka ore, ARSA r fiçe ore baza diyolla, ore giya Nobi Sunor bái ore mari dilo. Nobi Sunor bái tuáñra ki goijjé de, uggwá Amisha manúic, uggwá hok goijjé de manúic, íbare ki maille? Ín de tuáñra hok hotá hoilé tuáñrattú duk lagibo, fuaite endilla kalla hotá hoó, hán hoiba. Eddur óile tuáñra yián buzí faijjó. Añí yar age yó icára di, Kúda ki kosom. Tuáñra icára icára hoi diyan, tuáñra no buzó de, no buzó de, tuáñrare aijja buzái, sáf gorí buzái di. Zibá niki RCPR or Dil Mohammod sáb asé, zibá zinka goríbo gorok goi, añára ehón Bangladecót táikte hotá hín goijjé de no deki, maincé hotá añára fúnir. Íbar ehón añára firista hotá tulí de no. Añáráre ki ki hoiyé de hín añárattú zana asé. Ítara añáráre ki hoiyé de, añára ítarare ki hoiyé de, ine zana asé. Maincór hotá, maincé hone ki goijjé, hone ki no goré, híinore añára fúniyóre baade hoilam de. Íba maincé hoódde ki, Bormar mazé maincé táke beca beci duk diyé, tabbe goijjé, WSA tori goijjé, kiyamari goijjé, héilla téilla bout duk duk hoór. Óile híin híbar betar. Bangladecót aiyóre hono ham ín goijjé né no goré. No goillé íba zodi bálai goródde óile bálai faibo, burai goródde óile burai faibo. Ére zindigi bór zodi beggúne galali gorí gorí zodi banai félai zodi, dilmar moidde en fólona zona hín goillé añára hono mumkin ham no. Buijjó na? Tóile yián kiyólla tola óiye, buijjó ki? Kile tuáñra amattú fúnai nai. Yar age tuáñrare añí icára dilam. Tóile hotá añárattú edún hara kala gorer, edún hoó kala gorer. Lazottú fet bazai di, tuáñra fet bazaiba, lazottú fuar baf, bafor bire, fua fetot edi ibar bire zana diya de hare. Ar sare. Baf sára fuain no asé de. Ar sare din tuáñra de baf sára fuain bela aijjó. No fariba. Beci duk mehénnot gorí maincé lour fura, namor fura félai maincé 10 tiya, 5 tiya, 50 tiya di diyóre, hé tarare salam de, tuáñra de WSA tori no goró to. Tuáñra social media ma honikka deikká na? ARSA r fokke WSA tori goijjé bóle, héndilla hoó dóra, ei honikka deikká na? ARSA bóle hoó dóri gasa diye de. Giyam gasa de. Buzí faijjó né, dórile? Tuáñra buzí no faro. Tóile yián hotá cúru gorí. Kiyólla hoó? Fet ARSA re bazai diba de, tuáñra fet bazaiba, tuáñra appi oppa goriba, laf goriba, lazottú ARSA r fundor gore kira baniba. Ya Abdul Halim ore maijje, ore Naka sara maijje, ore hoódde ARSA ye maijje de buli. Zibáye maijje, zibar maye, zibar bafe maijje de, folonaye maijje, hoi hoódde hoódde to híyan no fúni baade, ARSA ye maijje buli. Hotá buzí farar bála onora hoi din, da añí oinno zubanot no hoi. Tóile ehón Dil Muhammodor gán kiyólla tola goijjé goijjé gile, Dil Muhammodore bóle mari féler Bangladecor kemot. Maincé, maincé, hono ar hono óibo. Tóile hono ar hono óibo, ere kiri kudun diye, iba hono hono óibo, añáre foóñsai dito. Tóile añí tuáñrare ekkán age ore, cúrut tuloti fúnai diye, onora cúndor gorí ekkán fúniso. Ki ki mamala soler hoódde, iín ekkán gorí onora age zasai basai gorí onora fúno na. Ki goriba? Hoçé zaiba? Fore e clip gán taratari taratari sotorko gorí do fura kemor maze. RSO ye de asé Dil Muhammodore ze hono thaim maze kotol goribo. Kotol gori bade tará Nobi Husonore de ARSA re basaibolla buli RSO ye de asé policy loiye. Ehón RSO hodin koumore dóngco gore de, RSO hodin koumor cánti no sai de koum. Itará Nobi Husonore de ARSA loi miliyare Arkanore azad goribo de yíanolla buli RSO ye añáráre dóngco gore de, dóngco, bisi hái no faribo de yíanolla buli, itará Mog bagi loiyaré uggúa loiyaré, itará de asé kemot ocánti goribolla, itará Dil Muhammodore kotol goribolla buli, itará de asé ekkán meeting goijje, meeting or maze itará gufone, itará de asé, añí ehón nam no hoiyum, hon maincé iba hoiye de yián ekkán gorí zanai dibolla hoiye de. Buijjó né? RSO r uggúa manúic, héçe uggúa en, añárar manúic asé de, RSO r bútore iba, hítara ki no gore, no gore, hín beggún eçe zanai dibo diya. Buijjó né? Manúic iba hoiye de hondilla, mani RCBR or ar Dil Muhammodore kotol gorí, ARSA r ar Nobi Husonore itará fáñti fáñti bazai dibo, yar age zendilla mastor Mohibulare RSO ye mari are hé hone hon tará media maze zanai de hondilla, mani hítara family maincóre hoó de ARSA ye maijje buli hoiye. Yá yó itará hondilla, RCBR or Dil Muhammodore marar fáñti fáñti itará héçe táibo RSO ókkol. Duñri niyoli mani mediar tani ani dahái duñri media ókkol ani are mani ARSA ye de Nobi Huson group e ehón mari giyé de yián hoiyare itará duniyar muúntu declare goribo. Buijjó né? Badi ókkol yiánolla buli hoóidde fura koumore sotorko gorí dibolla Dil Muhammodore RSO ye kotol goribolla buli itará de asé, giya óiye de meeting or maze surga gufone meeting goijje de. E gufon hotá yián de asé ar bordac gorí no fari hoi diya fore de koumore ekkán gorí kemor maze sotorko gorí dita, RSO ye Dil Muhammodore kotol goribolla buli itará meeting goijje de. Buijjó né? Itará yar bútore video itará niyalaiye de, dekó né, mastor Dil Muhammodore gul no zaiyore koumolla beci ham gore, hoi RSO ye sadai de, den gom kuwalaiyore video itará niyalai diye de, goto hali diyan niyalaiye video. Buijjó né? Yián de asé itará sadai sai de, ítara Dil Muhammadore kotol gorí, Nobi Husonore de ARSAre basaibálla gorí. Buijjó né? Yiánolla hoiyí, e jinis duniya meherbani gorí Allar boste Dil Muhammadore sotorko gorí do, ar RSO ye ibáre kotol goríbolla buli, ítara hoto gofone miting goijjé. Baade mari baade ítara midiya loi ere gori duniyar modde hoi dibo de. Dase e ARSA ye tare Nobi Husone maijje buli hoi are. Toi etturor maze Rakib bái, yián e clip duniyan tuáñra Dil Muhammador foijjonto foóñsai do, Bangladecor hókumotor foijjonto foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zoruri ekkán gofone ekkán message. Ziba RSO ókkole, commander ókkole ítara miting goijjé de hondilla, RCBR or ziba mastor Dil Muhammad asé, ibáre kotol goríbolla ítara ekkán asé policy goijjé. Héçe bútottu uggwá maincé important hóbor yián zanaiyé de, buijjó né? Tóile RSO ókkole ítara policy goijjé de hondilla, mastor Dil Muhammadore ítara kotol gorí, ARSAre de Nobi Husonore basai dibolla. Kemor maze 95% manúic ehón hók olla ham goríbolla toiyar óiye de tolla, ítara kemore ocánti goríbolla, RSO re support no gore de yiánolla buli, RSO iín de asé, gahath ókkol iíne, tóile añárar dhoóñr dhoóñr leader ókkol, hók olla ham gorédde leader ókkolore mari, ítara ARSAre de Nobi Husonore basaibolla buli kemor maze abar de asé, otol tol tulibolla, ítara uggwá gofone uggwá miting goijjé, yián ekká RCBR or Dil Muhammadore ekká gorí sotorko gorí do, ítara RSO ibáre kotol goríbolla, ítara asé gofone miting uggwá goijjé. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó bái, beci dangerous mikká hóbor, iín mamela beci hótornak soler. Tóile ibá beci durottu durottu felani ókkol gore, iín tin matá ókkolor beca beci mocwara ókkol asé. Kemor maze manúic asé, endilla matá ói tiya ekka dekíle ze honó uggwá omor goríbolla tiya ekka dekíle, manúic cíinore asé mari félaibo, mari féliyóre baade ARSAr lac ottu ARSAr video tuli dibo. Hotá buzí faijjó né? Te etolla zar zar bote te te fúñciyar zogói Bangladecor kemor maze, tuáñra kemor maze zedún maa boin baf bái asó, tuáñra zar zar bote te te fúñciyar zogói, tuáñrar uore aró beca beci mosibot ókkol solibo, aró beca beci héndilla hórkot ókkol solibo, hórkot iín no furaite tuáñra zar zar bote te te fúñciyar zogói. Tuáñrare beca beci zulum goribo aró mumikká, tóile ya tuáñra fúnor, hotá yián buijjé buijjé saiyo, tuáñra beci din no óiya maribo diya. Te mariyóre, iín bái añí beggún, ontu bútoror Mog magir félai. Mog magir félai lóile ere Bangladecor kemor maze hon ham gorédde, tuáñra to beggúne zano. Tuáñra hámica fottín, fottín, fottín hotá hona hoór. Toóu tuáñra hotá iín no buzó de tolla bái, añárattú emergency onorar muttú gúm no zai, gúm no zai, onolla BGB bana hoór de kiyólla, iín koume ki baban. Fúniyóre húciyar óon. Hotá buzí faijjó né? Yá ekkán. Ar dusra lombor maze ziín niki añárar hókkor bái ókkol asó, meherbani gorí Allar waste mottor fottú onorar ekkán onurud, mottú hók asé tuáñrare hoibar. Kiyólla hoibar hók asé de hoite gele, añára social media maze izzot beizzot añára no rakí. Tuáñrare zeilla beizzoti gore, tuáñrare añára support gorí de, etolla añárare beci beci maincé beizzoti ókkol gore, beci beci bura bura galali ókkol gore. Etolla añára to tuáñralla hók asé de tuáñrare hoibolla. Abadul abad yián no buzíyo to honodin. Dui lombor hamor maze itará honottar maze lom no óiba. Dekó, tuáñra hoto zona hoto dilla media ókkol gorí, ore keñ keñ gorí, tar bade tuáñra dekó. Allaye ziyánor maze kodom maijjé, híyan loi Allaye moot goríbo de. Ziyánore añára sini de, íba añárar baf mar nicot. Hotá buijjó né? Tuáñra zar zar bote te te húciyar ói zagói. Ar Arkanot asé de murubbi ókkol, onorare añí hoité saidde. Tóile yián to beca beci hotá ókkol soler. Tuáñra yar age añárar Sheikh, Chief Commander Sheikh Burhan sábe BGB gún niyalaiyóre, dhoilla bodhoilla hotá ókkol maincé Mog ókkole weapon gore. Tóile híyan baade zaiyóre Bangladecor maze zar tonzime tará mariyóre hoó de ARSA gunde bazai der, inor babote onora ekkana koumor muúntu icára dita buli ere gom óito falla, ókon goridde no. Hotá buzí faijjó né? Te ki duniyaiye buzí faribo, Bangladec sorkare buzí faribo, beggúne buzí faribo. ARSA hoó de íba cáda diya. Tóile bái, hotá lamba ói giyé, hotá lamba, zehetu lamba no gorí aijja, bari maze ura bedi, bec hoile onora maf gorí diyo. Next video maze aró oinno hotá ziín asé, iín añí incállah tuli dóijjum. Hás gorí zar zar moto tete húciyar, Bangladecor maze ziín ARSA supporter, ARSA baf ma ókkol, buijjé ókkol asó, Onora zediyot fare, yían mazé huciyari ba buli acá gorí. Aró beci solibo, yían ki ditte tuáñra. Aró bout mamela solibo. Ítara biliyon biliyon tiya ókkol, tin mata ókkol loi de, kemor mazé ar mata hortal goríbolla, ARSA r bondnam goríbolla, ARSA r fosaibolla, zul gorí de yían onora zani dibo. Ettún óile onora buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyo. Cúkuriya, zedún fúniya, buzíya, hóbor doiya, loiya, zedún asó bekkúnore añár torfóttu leza mubarok, zedún ibare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.